Tout doucement. Tout doucement. Pas mal. Il est pas mal hein, quand même. Bon, Ezekiel, ça fait depuis ce matin que tu nous fais poireauter, on est où? Nous sommes à une cérémonie du thé. Voilà la petite surprise qu'on leur a préparée pour le mode avion. Et donc le but c'est de leur faire vivre l'expérience d'une cérémonie de thé qui est super important, je trouve. C'est un moment un havre de paix, c'est de l'art. C'est la maison de ses parents. Ah ouais? À lui, ouais. Oui, j'ai regardé, ça fait je sais plus combien de temps cette maison-là. Ah ouais, enfin, ouais. Awesome. Part of the Yamanas family for more than 40 years. She is a tea ceremony instructor. You have tea master. The palm tree is the most popular